Сәләмәт булыр өсөн һәрберебеҙгә дөрөҫ туҡланырға кәрәк. Ураҙа айында ла шул хаҡта онотмаһаҡ, ҡайһылай һәйбәт. Изге айҙа ашау-эсеүҙең алтын ҡағиҙәләре шунан ғибәрәт. Сәхәрҙе таң атыуға яҡыныраҡ ваҡытта ашап, майһыҙ иткә, һөт ризыҡтарына, йәшелсә һәм емеш-еләккә өҫтөнлөк бирегеҙ. Тамаҡ ялғап шундуҡ йоҡларға ятыуҙа һаулыҡ өсөн зыянлы. Мөхәммәт ғәләйһиссәләтү вәссәләм кәңәш иткәнсә, таң алдынан сәхәргә тороғоҙ, ысынында сәхәрҙә бәрәкәт. Бында һауығыу бәрәкәте лә күҙ уңында тотола. Ифтарҙа ла ашҡаҙан эшмәкәрлеге өсөн ныҡ ауыр, майлы, татлы ризыҡтарҙан баш тартыу хәйерлерәк. Шулай уҡ ифтарға һый-хөрмәт ашын әҙерләгәндә, тәбиғи, үҙ еребеҙҙә етештерелгән ризыҡтарға, шул иҫәптән эремсеккә өҫтөнлөк биреү яҡшы. Әссәләму ғәләйкүм ва рахматуллаһи ва бәрәкәтү. Бүген ифтар етеп килә. Улларым, әйҙәгеҙ бүгін ифтарға татлы эремек бәлеше эшләйек. Амир улым, син туғаныңны Мөхәммәт Сәйетне ҡарап тор. Без абыйың менән эшкә тотонайыҡ. Иң беренсе без эремекне бусауытҡа салабыз. Инде өҫтөнә ҡушабыҙ бер стакан шәкәр. Саҡ ҡына тоз ҡушабыҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ванилин һәм 2 йомортҡа. Азиз улым, син хәзер bu яҡҡа сыҡ та, блендер белән эремекне бутайбыҙ. Булды, әсәй. Булдымы, улым? Ярар, инде алып ҡуй блендерны. Ҡамырын эшләр өсөн безгә 3 стакан он кәрәк. Онның бер өлөшөн салабыз да. Хәзер шушы он белән туң аҡ майны теркадан үткәрәбез. Май туң булырға тейеш. Бу рецепт бик еңел генә, улым. Ҡунаҡлар килеп төшсә дә, бер шәптә генә эшләп алырға була. Еңел дә, тәмле дә. Шулай бит? Әйе. Әле әсәйләр көнөнә бик тәмле итеп сырные палочки эшләделәр. Амир улым минем шеф-повар булам, ти ул күп блюдалар эшләй бит, улым. Азиз улым булышып тора, салатлар эшләй, ул ҡамыр эшләй. Туҡмасҡа да ҡамыр эшләй. Иремек пилменен бергә эшләйбез без. Шулай бит, улым? Бу ҡамыр ваҡ ҡына уалсыҡҡа әйләнә, улым. Күрәсеңме? Күрәм. Хәзер, улым, бу ҡамырға без разрыхлитель тесто ҡушабыз. Салалы. Бөтөрөп? Әйдә, улым, табаны әзерлә. Хәзер шушы ҡамырның яртысын бушатабыз табаға. Тигезләп салабыз. Эремекне ҡоябыз өҫтөнә. Эремек өҫтөнә ҡалған икенсе өлөшөнө салып бөтөрәбез. Ифтарыбыз тәмле булыр, бит. Сәйләребез тәмле булыр. Аллаһ бирсә. Бу бәлеште, улым, 40 минутта 180 градуста пешерәбез. Аңладым. Ураҙа мәлендә һыу йәки финик менән ауыҙ асҡандан һуң, аҡшам намаҙын уҡып, киске табынды тоҙ, май, тәмләткестәр менән артыҡ мауыҡмайынса, йәшелсә салаты һәм майһыҙ аш менән дауам итеү яҡшы. Өҫтәлдә нимә бар, шуны туймаҫтай булып, ҡабалан-ҡарһалан тығынып, ашҡаҙаныбыҙға зыян килтермәйек. Һый ниғмәтте төрләндереп ашау мөмкинлеге булғанда, һәр береһен әҙәтләп ауыҙ итеү яҡшыраҡ булыр. Ураҙа айында ҡәһүә эсеүҙән, тәм-том, ҡамыр аштарынан тыйылып тороуҙа кәңәш ителә. Шул ваҡытта ураҙа тотоп рухи яҡтан үҫеү менән бергә һаулығыбыҙҙы ла нығытырбыҙ.